Alago ba? Dado sayan gugur para to sayan adoy. Sayan mek keturun. Goyang duduk kan ada goyang waktu di sambil duduk. Ya mama tuh telingo cie sebelah goyang duduk bukan suayan gugur. Sakapiang telingo sebelah cie bang bo. Iya sakapiang. Agak sebelah lah telingo mak tuh. Pantang-pantang membok laki bang kau. Dia misal dia membok lebih ni dia ngompek. Golak dah. Halo gua deh. Iya lah ada bini mak. Hah? Ada bini. Antara. Hah? Antara. Di Solo nenek Irma lah ganti ya. Hah? Yo. Hah? Ndak sebelah telingo mak. Tadi. Nenek Irma ganti. Oh, lendak nu jari sudah tu deh. Ayo nampak ayam dah lagi ya. Yo malasak saya negara sono nih. Tuh jaleh tandon nak babini punya kawan di dua. Upset pula. Enggak, mana ini bentuk kala kambing. Hai, untuk ini, untuk besok dah. Santai deh. Hai, nah kan, itu lalu duanya lalu ngajo. Ay nandiya gia Allah
Awaknya lo orang Indo kemarin. Hei. Pire apo oi nana bapakai oi iyo jale jando sadonyo do itu parangai kareson kini oi mak katuangai Dia jo jando dia asa perai. Dia jo jando oi kado perai kado nyolalo memue oyang kolimo onde imai. Jiko dan tahu pario pai Jiko dan tahu pario pai tak ada nak gulai dalam balango dalam balango Oyala jale iyo pai. Oyala jale iyo pai. Iba ade adia memakan juwo tarimo kasihan oi. Asalai dape da aye kopi Asalai dape da aye kopi tak bagulo oi jadi duo Asalai dape manamba bini. Oya sadape manamba bini. Nambarana ampe wana muayu ola oya dia Ko iyo bajadi jorang siko Ko iyo bajadi jorang siko Lai ko are gigi pasunya de almae Badan nabi agadang pada puso. Badan nabi agadang pada puso. Takut mancalia pangkalangano pangkalangano. Oke DJ. Ayo.